Alas 5. Maray na hapon mga tugong uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inotutan barata halidyang sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Dahil na rin dapat na ikahadit ang mga job orders as in casual employees sa gobyerno provincial kan Albay dahil sa tinirifo na ni Atty. Elsie Grex Nagmana sa tuyong gobernador para itaram sa hinda na daing mang sinta ita-terminate mo niya na bulan may koneksyon sa pigpirmahan na kontrata kan nakalihis na administrasyon. Kaya sinabi na bilang abogado masunod siya sa mandato kan lay as hindi sa masuway digdi kung kaya matinirmang girari digdi ang mga JO as in casual employees sa gobyerno provincial kan Albay. Alagad, may kinaraman sa pag-renew kan mga kontrata nasa o nakadepende na ini sa kanya-kanya o kaya respektibong departamento na iyon na ma-renew kan sa mga kontrata sa bulan kan Enero sa maabot na taon. Sa ngunya nasa 3,000 ang mga JO as in 400 ang casual employees na nag-atendir sa lasambito ng pagtilipon gikan sa iba-ibang departamento o kay opisina kan Kapitolyo Provincial kan Albay. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Posibleng pumakol sa 8% ang Restaurant Gross Domestic Product o GDP kanasyon sa taon 2028. Base ni sa kalkulo kan National Economic and Development Authority o NEDA kasabay kang ginibong pag-aadal kan Development Budget Coordination Committee para sa taon 2023 sa good 2028. Sigun sa NEDA, nalampasan ang Pilipinas ang GDP sa 7.7% kumpara sa 6.5% sa good 7.5% na target dahil sa pagbukas giraray kan ekonomiya sa tao kan COVID-19 pandemic. May posibilidad na umabot nin 6.5% sa good 8% pag-abot kan 2024 sa good 2028 kung may papautob ang estratehiya kan gobyerno na gibo na modern ang sektor kan agrikultura asin agribusiness. Mantang sinabi kan NEDA na may papatrayumpo sa ini ni Presidente Bongbong Marcos kung mababawasan ang bilang kan nagtitios sa 9% pag-abot kan taon 2028. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Kontra ang grupo kad mga negosyante asin nagkaparang ekonomista sa propestong magmukna nin Sovereign Wealth Fund na apo doon na Maharlika Wealth Fund dahil isasabak bilang initial capital and pension fund kan Government Service Insurance System o Social Security System. Kay base sa mga nagkokontra ang Foundation for Economic Freedom, Makati Business Club, Management Association of the Philippines, Movement for Good Governance asin UP School of Economics Alumni Association. In kaso ipasar bilang lay ang Maharlika ipag-orden kay ni sa GSIS asin SSS maging sa state-owned lenders na Land Bank of the Philippines asin Development Bank of the Philippines na magtagaman ng initial investment na 200 bilyones pesos. Apera pa ini sa magiging kontribusyon na 25 bilyones pesos kan gobyerno, Bangko Sentral kan Pilipinas asin Philippine Amusement and Gaming Corporation. Sigun sa business group, dapat iprioridad ang fiscal prudence o kakayahan kan gobyerno na mamantinir ang maray na pagpapaya tariri kan kwarta kan mga namamanuan. Dapat igwang sobrang kwarta o commodity-based surpluses ang nasyon para ibugtak sa Sovereign Wealth Fund bilang kapital asin dapat daing pigbabayadan na nakulang utang ang gobyerno. Ordinaryong nagahali ang kapital kan
MWF sa Natural Resources Extraction nin sarong nasyon aro kan petrolyo o metal asin sa pagliis kan panahon na ubos kaya naglalangkaw ang kantidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Nanindugan si Government Service Insurance System o GSIS President as in General Manager Jose Arnulfo Veloso na panahon na para magkaiguanin Sovereign Wealth Fund na Maharlika Investment Fund. Sigun kay Veloso, ini ang tamang panahon para ikapital asin magdilihensya nin mas takol na fundo na mapakikinabangan kan mga miyembros kan GSIS ang sendang trabaho ibugtak ang kwarta kan mga miyembros sa tamang lugar na madalensya ni mas dakula asin makakapagtao sa indan ng benepisyo. Siraram kan Republic Act 656 na inamindaran kan Presidential Decree 245 pigtatauan in mandato ang GSIS na protearan ang gabos na propiedad asin interes kan gobyerno kontra sa insurable risk. Sa lindong kan propestong Sovereign Wealth Fund, masisiguro ang pagiging transparent kini dahil babantayan ini kan Board of Advisors asin may posibilidad na isabay ang mga miyembro hali sa nagkaparang pribadong sektor aro kan Philippine Stock Exchange. Idinugan pa ni Veloso na investment sa presenting kondisyon mas makakatabang sa nasyon dahil sa pigdalauman na mas dakulang revenues. Diretso kan lambang saro na masabutan kung guranong public funds ang ginastos kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin Department of Health sa pagbakal nin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Senador Francis Tolentino na suportado niya ang pangapuda na magkaiguanin audit sa binakal na bakuna dahil ta kwarta kan publiko ang 115 bilyones pesos na ginastos digding. Sa sinabi na dakulang fundo ang ipinalawas sa pagbakal nin bakuna kontra sa COVID-19 kung kaya po nining ma-audit. Idinugan pa ni Tolentino na may poder ang publiko na masabutan kung saan ginamit o kaya nagamit talaga ini nin tama. Sobra sa 2 bilyones pesos ang ipinalawas tanganing mataparan ang health insurance premium subsidy para sa mga tios na miyembros kan PhilHealth. Inang pahayag kan Department of Budget and Management sa pagsasabi ng fundo na itaon naman sa PhilHealth. Sa inang sinabi na mabot sa 673,965 mga tios na miyembro ang naka-enroll sa lindong kan National Household Targeting System for Poverty Reduction ang masasakop sa lindong kan Special Allotment Release Order o SARO para sa peryodo kan Enero hasta Disyembre ngunya na taon. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na sinda na ugma na bago matapos ang presenting taon masasakop ninda ang natatadang subsidyo para sa health premiums kan mga namamanuan. Pinatanidan kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang publiko mananungal sa mga personang nagsasagin-sagin ng mga empleyado o otorisadong representantes kan BSP sa pagsasabi na daima nagahagan in kwarta ang Bangko Sentral. Sinabi kan Bangko Sentral ng Pilipinas na igwanin mga personang ginagamit ang tunay na pangaran kan mga tauhan opisyal as in organizational units kung nag-aapod asin nagpapadara nin mensahe sa sendang target victims. Nagagamit nin fraudulent mobile numbers asin email addresses sharing sa lehitimo asin official sources sa laog kan Bangko Sentral. Dagdag na bareta ali dyan sa luwa si Jomar Bien. Jomar Kamen. Dapat na maghigos-higos pa magrari ang mga barangay officials na makumbinser na mapabakunahan ang mga atama na ayam asinikos sa indang mga barangay. Ini ang pangapudan ni Dr. Rene Rotsa kan Tabaco City Veterinarian's Office matapos na sangunyan na nag-record na nin anom na kaso nin rabies digdi sa siyudad kan Tabaco. Sinabi ni Dr. Rotsa na maski na nga ni ababaan bilang na ini alaga de kutay ni mangyayari na ang mga ayam na ataman asiniko sa mga barangay iyuan nagkapabarakunahan.
susub sa iya kinakaipuan pang mahigot na esperso kan mga barangay official para mabinsir ang mga may sadirin in aya masinikos na mapabakunahan ang sa indang mga ataman. Sa presente, ang anom na bilang na ini kan mga kaso nin rabies digdi sa syudad kan Tabaco, iyuan saro sa barangay Santo Cristo, saro sa Matagbak, duwa sa barangay San Carlos, saro sa barangay Marirok, asin saro sa barangay Pawa. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Siniguro kan Philippine National Police na sisiguro nindang mapapangatamanan ang human rights kasabay kan pagmantenir nin paz e orden sa nasyon. Inan sinabi ni PNP Chief Director General Rodolfo Azorin kasabay kan selebrasyon kan National Human Rights Consciousness Week. Sa sinabi na importante ang series na selebrasyon na nakasabay man sa ika-174 anibersaryo kan Universal Declaration of Human Rights na may temang pagtataguyod at pagsulong ng mga karapatang pangtao tungo sa matatag na fondasyon ng kapayapaan, katarungan, kalikasan, kaunlaran at kabayanihan. Idinugan pa man niya na ini ipig-orgulyo kang pulisya na aktibo sinda sa human rights advocacy. Sa tahaw kan bigla na pagdagsanin mga konsumidores bago ang aldaw kan Pasko, sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na sa siring na panahon na iman dapat na naabuso ang diretso kan mga konsumidores, kundi dapat matauanin marahin na protection kan Department of Trade and Industry. Sa sinabi na dapat amindaran ang Consumers Act of the Philippines o Republic Act 7394. Siya nagsumiter ni Senate Bill 942 o Enhanced Consumers Act. Ipinaliwanag ni Gatchalian na importanteng matawan ng poder ang mga konsumidores na may kinaaraman sa pamimili kan sa indang sadiri asin sa indang mga mahal sa buhay, dalanta kasabay man kini ang pagtaonin poder sa mga negosyante na mapausbong ang sendang negosyo. Mientras tanto, tinawan doon kan Department of Education na mantinidong voluntaryo ang COVID-19 vaccination sa mga estudyante asin personahes kan Department of Education. Ini maski suportado kan ahensya ang Bakunahang Bayan Drive na nagpuon ka nakaangi aldaw sa DepEd Order number 051 ni Vice Presidente asin Education Secretary Sara Duterte Carpio. Inagad kani sa mga estudyante, personahes, magurang, guardian asin iba pang stakeholders na magpartisipar sa Bakunahang Bayan kan Department of Health. Maski voluntaryo ang pagpapabakuna kan kabos ng estudyante asin personahes, sinabi kan ahensya na dapat magkaigwan ng diskriminasyon kontra sa mga individual na pinili na dai magpabakuna o booster. Siriman dapat may permiso kan mga magurang o legal guardian ang kabos na minor de edad na maboluntaryong magpabakuna. Bigla na uman na may papaluwas na ang implementing rules and regulation kan SIM Registration Act bago matapos ang presenting taon. Inan kinonfirmar kan National Telecommunication Commission matapos ang ganibong public hearing. Sigun kay NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan, maigot na pigbibilog kan mga miyembros kan Technical Working Group asin Public Telecommunication Entities and IRR. Katuwang kan NTC sa pagbilog kan IRR ang Department of Information and Communication Technology, Department of Trade and Industry, as National Privacy Commission sa irarom kan Republic Act 11934 o SIM Registration Law na napirmahan ni Presidente Bongbong Marcos kan Oktubre 10, magiging mandatory na ang pagpaparehistro kan gabos na mobile communication devices kaibanan sa kamauotan na ini na mapugulan ang paglakop kan mga text scam o spam text messages.
Nagpalyar ang Senado na panindugan ang power of the purse o ipailing an independence kan institusyon. Inang tinauhan doon ni Senador Risa Ontiveros matapos maratifikaran ang 5.2 trilyones pesos na 2023 national budget. Apisar kan pasalamat ni Ontiveros sa pag-ako kan Senado na maibalyo ang confidential as in intelligence fund kan Department of Education na mamundo man siya sa nangyari sa BICAM kung saan ibinalik sa dati ang tinanggal na CIF. Garong naging mangurol asin pudpud na ang proteksyon na itinao sa fundo kan namamanwaan asin ang malala padigdi dahil nagtugot ang legislatura na tanggalon ang probisyon na nag-obligar sa pag-report kan Kongreso kung paano ginamit ang CIF. Apot kan Senadora sa likod kan pagbuhay girare kan Select Oversight Committee para sa CIF kung paano magagarantiyahan ang check and balance kung warang importanteng probisyon. Naginayang si Ontiveros na sa primerong budget kan Marcos administration na ipailing tulos kan Kongreso na maimpluwensyahan ini kan gobyerno asin sinayang ang pagkakataon na itanao para sa transparency asin accountability asin sadit na tsansa ng korupsyon sa paggamit nin fundo. Maigot na babantayan kan Commission on Election ang pagbukas kan voter registration sa masunod na semana. Sigun kay COMELEC spokesman Attorney Rix Laudianco na mapuon ang registrasyon sa Disyembre 12 sa Enero 31 kan masunod na taon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Wala man maraot na magsabay sa pagpaparehistro dahil gusto nindang maiwasan na maluan ning kararabokan. Mantang naglansar man ang full body ng pilot testing sa indang Register Anywhere program o pagpaparehistro sa mga pampublikong lugar sa Metro Manila. Pigdesignar ni Presidente Bongbong Marcos Edward Ferreira bilang Executive Director kan Center for International Trade Exposition and Mission na nagsiserving Export Trade Promotion kan Department of Trade and Industry. Nanumpa si Ferreira kay DTI Secretary Alfredo Pascual sa DTI Main Office. Bilang Executive Director si Ferreira ang mamamahala sa pagbubusol sa Pilipinas bilang reliable source kan kalidad na export products as in services sa pangkinakban na merkado. Nabawasan ang backlog sa issuance kan driver's license. Sigun kay Land Transportation Office Chief Jose Arturo Tugade, nagbaba na sa 92,000 ang backlog sa lisensya sa code kan Nobyembre kumpara sa 300,000 kan Agosto. Ang bagolbol na issuance kan driver's license ang perming problema kan mga motorista kaya duplikayod ang LTO para masolusyonan ini. Sa mga kausa kan backlog ang defektibong laser engraving machine sa nagkaparang LTO district as in extension offices. Sa ngunyan, bigkukumpuner na sana ang mga dispalingadong makina para dainang dahil wala ng budget para makabakal nin bago kini. Hinagad man ito gadis sa mga motorista na dain na magdumaan sa mga LTO branch na may defektibong laser engraving machine tanganing maiwasan ang pendyente sa pagkuan nin lisensya. Segarare nabubuhayon kan Land Transportation Franchising Regulatory Board ang Oplan Isnabero. Kaya ni, sa ampangkan pigdalauman na pagdakol kan mga pasahero ngunya na holiday season. Kamawutan kan Oplan Isnabero na proteran ang mga pasahero kontra sa mga mapili asin nangungontratang taxi driver. Katakod kani hinagad kan LTFRB sa publiko na i-report ang mga Isnaberong taxi driver sa paagi kan sa indang hotline number na 1341 asin QR code para mas madaling ma-report ang siring na insidente. Ang mga taxi driver na mapapatunayan na nang-iisnab o namimili, papatawan in multang 5,000 pesos para sa first offense, 10,000 pesos para sa second offense, at 15,000 pesos as imposibleng pagbawi sa prangkisa sa third offense. Nagpaluwas ng direktiba si PNP Chief General Rodolfo Azurin sa gabos na Police Commander na pakusugon ang kampanya kontra illegal na operasyon kan isabong sa nasyon. Ang direktiba kan PNP kasunod kan naresibin nindang informasyon
kung sa inigwapang girarin ng isabong sa nasyon maski pinapundo na ang operasyon kani ni dating Presidente Rodrigo Duterte dalan sa negatibong efekto kani. Sigon kay Azurin, nagtao siya ng direktiba sa kabos na National Support Unit para pagtarabangan na napon asin pakusugon ang illegal na nag-operate ng isabong. Paliwanag kani na may nakalap sindang informasyon kung saan maging ang mga overseas Filipino workers sa ibang nasyon ang nalulong naman sa isabong. Biyernes na iba pa detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Sinugo ni Presidente Bongbong Marcos ang Philippine Statistics Authority na hidalion ang pag-imprenta ng digital version kan Philippine Identification System o PhilSys Identification Card. Sa sinabi na dapat mag-imprenta ni mas dakol na ID card sa pagkikipag-uron sa mga opisyales kan National Economic and Development Authority o NEDA asin PSA. Natukar ang printing capacity asin iba pang issues kay riba na ang hudya na pagpuon kan flow of data asin volume kan data na bako man ini dapat na mangyari. Sarong senador ang nagsumitir ng propestong lockdown na may baba sa qualifying age para sa may konsiderar na senior citizen halis sa 60 anyos, inigibo na sa ng 56 anyos para matugutan na makinabang sa mga beneficios. Sinabi ni Senador Bong Revilla na sa panahon ngunyan, lalo nata nagkaiguanin pandemya, kadakol ang day natawanin swerte na makaabot sa edad na 60 anyos. Ididuga pa ni Revilla na sabi nga ni na anon pa ang sakate kung gadana ang kabayo. Kung kaya mantang may oras pa tawanan nin importansya ang mga ini sa paagi ni pagtaon ng benepisyo na pinanindang pakinabangan. Ang Senate Bill 1573 iyo ang maamyendar sa Republic Act 7432 na nagsasabi na ang mga senior citizens sa Pilipinas dapat nasa edad na 60 anyos pa itaas. Sinuspindir kan Commission on Appointments and Deliberation sa ad interim appointment ni Trade Secretary Alfredo Pascual dalan sa kakulanganin oras. Si Camarines Sur Congressman Luis Raymond Villafarte, CA Majority Leader, iyo ang nagkaiguan ni Lakdang na suspindaron ang pagdangog sa pagsasabi na sa ropang committee ang matukar sa ad interim appointment ni Energy Secretary Rafael Lotilla mantang ang bicameral body nagtapos na kan sa indang plenary session. Ang motion ni Villafarte inaprobaran kan CA Committee on Trade and Industry. Sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na ang Joint Administrative Order para sa pagkakaiguan in Farm to Market Road mapipirmahan ngunya na bulan. Sa sinabi ng gamos na enveltong ahensya kasabay sa pagpirma ngunya na bulan para aprobaran naman ang plano para sa pagpapagibo ng FMR. Sa iyang ipinaluwanag na mahamanin giya na siguruho ng gabos na FMR konektado sa iba pang mga proyektong infrastruktura. Idinuga pa ni Marcos Deni ang masiguro na magiging epesyente ang paggatod ng serbisyo asin mapakusugman ang agricultural programs.
Miyaras tanto sinabi kan na Department of Health na ang kaso kan hand, foot, and mouth disease naglalangkaw man talaga sa entero nasyon alagad dahil man in deklarasyon in outbreak. Yan ang tinawan ni paliwanag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere matapos magluwas ang mga kaaditan mananangod sa nagdadakol na kaso nin HFMD sa nagkaparang lugar. Sa sinabi na iguanin 155 HFMD cases na naresto sa National Capital Region po kan Oktubre hasta Disyembre 6 alagad ang kadaklan kini iyo ang mga aking may edad 11 anyos pa ibaba. Idinugang pa ni Vergere na daiman ni restrong nagadaan sa siri na periodo. Lusot na sa ikatulo asin final na pagbasa sa Kamara de Representantes ang Virology and Vaccine Institute of the Philippines ACT sa botong 216 na yes dahil kontra asin dahil abstention ang House Bill 6452 yun sa rong konsiderasyon o konsolidasyon nin 31 iba-ibang propestong lakdang na may kamautan na magbilog nin VVIP na sa rong ahensya na maserbing estrategikong pagsimbag sa pandemya kan COVID-19 asin sa mga posibleng krisis sa salud sa mga maabot na panahon. Ang VIP yung maserbing virology hub para sa mga pariyong helang nin tao asin hayop ini magiging attached agency kan Department of Science and Technology. Mientras tanto, parehong uyon ang Pilipinas asin lao sa na-explore ang mas makusog na relasyon sa iba-ibang aspeto, partikular na sa lado ng agrikultura asin people-to-people exchange. Ini matapos ako ni Presidente Bongbong Marcos ang credentials ni Lao Ambassador to the Philippines, Sonisei Wanasei sa sarong seremonya sa Malacanang. Sayang sinabi na panahon ng magkaigwanin eksplorasyon sa relasyon entre kan Pilipinas asin Lao para magkaigwanin mas makusog na bilateral relation ang duwang nasyon. Idinungan pa ni Marcos na dalanta na sa pariyong riyon, igwanin pariyong interes asin kadifisilan pati naman hagyat. Ipig-endorso kang grupo ng mga estudyante halay sa University of the Philippines, Diliman, ang sendang chancellor na si Fidel Nemenso na maging presidente kan universidad. Sinabi ni UP Diliman Student Council Chair Latril Felix na si Nemenso nagpailing ni makusog na suporta sa sendang agenda bilang mga estudyante. Siya rin man ang pagiging bukas sa konsultasyon para masimbagan ang pangangaipo kan sektor ng mga estudyante. Idulungan pa man niya na sa panahon ni Nemenso bilang chancellor, pinakusog kani ang academic freedom asin siniguro ang seguridad kan mga konstituentes kan universidad. Iyan mga tugang ang detalles kan mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pagiriba, Ronald Baldo Salado Technical, Tricia Marie Litana asin Richard Astor sa IT. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Taral taray sasabing salamat kan sinong pagantabay. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future.